estamos llegando al Shopping Morumbi para conferir más una decoración natalina aquí. Está muy linda. Confere con la gente ahí. Bueno, acá encontramos el reno, gigante, todo de pasto sintético, está hermoso. Más árboles, acá dejamos las cartas para Papá Noel. Y el trineo. Más árboles, este es un poco menor que el otro de 10 metros. Este debe tener unos 4 metros, un poco menos. Sí, 4 metros. Sí. Ahora vamos a buscar a Papá Noel. ¿Vamos? Vamos. Bueno, acá debe ser que ganan alguna cosa porque están todos esperando, vaya, que el sorteo del carro. Ah, aquí están resgatando el vale compra para ganar panetone. E também tem um cupom para ganhar aquele carro ali, olha. Ah. Muita gente, muita gente. E esta foi toda a decoração de Shopping Morumbi de Natal 2021. Então é isso aí, pessoal, com o carro que é o meu desejo aqui, ó, do ano 2022. O regalo prometido. O regalo do Papai Noel. Encerramos esse vídeo, espero que vocês tenham gostado demais dessa decoração natalina aqui do Shopping do Morumbi. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Feliz Natal. Feliz Natal.